Nilip MAC constituency keparlo Inglong Sarihuti ahavar Long Ingti arong along lo kecharli ahem Karbi Anglong Autonomous Council pen kikimpon Ram Lekthe Lower Primary School along lo thanbang bang hini vet. Bonsitame lo kacharli osomar aphai abang kadokave bang 75 an do. Labangso ajok lo kethan along kasiksak lapen kesung dokok titi ajoine prapjin pen inutbak lo thanbang aphan KAAC ahin pen pekponthu nangji pusi School Managing Committee amaiphu, Headmaster lapen osomar asarpi sarbura atum chiningripon. Hemthepi kimji pulote anujok ning theklong nangji. Lalote tomon jonghe le jap setame krep un-elo. Lason thakthaksi osomar atum kecharli kechengsi ke methang ahem pen henlo. Adunthu ke lo kecharli mate school along pen henlo. Inglong ahavar along LP school angbong pen osomar aphai ke-ongnei pulote Ram Lekthe LP school along ta elonglo. Athe ladak kadokave pangrumpet pen osomar aphai ke bang 75 sose do. Bonta thanbang ke bang hini vet. School hem ta osomar penang an dokok amat kangni anghoi ta chetangte. School boundary wall pusitame non puta avelang. Lasi prapjin pen inut thanbang nangtoi asonte mesenji pusi Headmaster Amar Talukdar, Assistant Teacher Rocky Tokbi lapen School Managing Committee amaiphu Jameson Lekthe atum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan choningri. Headmaster ke kipu sono dak si kechoningri kangtung abang ke lalo. Master abang nangpabat asonte pusi choningri lo, lapen classroom abang noma kenangsot lo, theke osomar abang bat ohayang lo, theke 70 plus aso osomar do, ke master abang kethan abang kesiksak lo. Latum banghini pen non ta kesiksak pen jok, tangka masap sap chirungsi do ako alar chibi kontu. Sonsi latum keklem pon. Lasi laso ateng pute siksak pi kang yang lo pusi master abang monit dun babat te pusi lapen classroom abang tame mabat te pusi. Lapen itum kedo kesung mana lo. Toilet tame, boys toilet tame avelang, lapen boundary wall avelang, lapen cook tame inut dolo lapen inut nangchina. Labangso alam ke si formally office pali lo tame lo ta kang na. Labangso school kethan kemesen ajoine si nelitum asomar atum aphan ta labangso lo kecharli ahem alongsi nangchetoidun rintilo puta osomar asarpi asarbura atum ahin pen lo thanbang lapen SMC atum aphan aning aklong pen choro ponthu. Labangso school kekim kedang kecheng ke kedamtang 2004 aningkan si parjap ponlo. Labangso school code number lake 1891, 9565, 8412 henlo. Cluster ke Balijan lapen block ke Nilip block arlo si parlo pon. Nelitum ta ladak nangchethon ve ko non tame, lapu-an tame school mesen arjok, nelitum ta lapu langhat bo-i bo-an tame pu nangchethon bomlo. Vosik achiklo niphai 26 arni adap porphai 10 ra achitim malom pen osomar lapen asarpi sarbura atum aphan phaponsi school level Sisu Mela amei doponsi mesen pen pachun ponlo. অ, মাষ্টৰো কম আছে। তো সেইটো কাৰণে মানে আমাৰ মানে অলপ পঢ়োৱাত অলপ কেতিয়াবা দিগদাৰ হয় আৰু। এতিয়া আমি দুজন শিক্ষক আৰু মই হেডমাষ্টৰ, এজন সহকাৰী শিক্ষক আছে। কিন্তু কি হয়, আপোনালোকে গম পোৱা নিচিনা কেতিয়াবা ট্ৰেইনিং থাকে, কেতিয়াবা বেমাৰ আজাৰ থাকে। তো সেইটো কাৰণে আমাৰ মানে কেতিয়াবা মানে ক্লাছটো ৰেগুলাৰাইজ কৰাত অলপ কেতিয়াবা প্ৰব্লেম হৈ যায়। Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.